Hello ripengrang, rimchaksoa sakantikon da·aloni gitalgipa video-ona. Indakgimin na·simangna da·alo anga maini gimin video ra·baenga na·simang chanchina donga. Anga da·alo game-ni gimin ra·baengamo. Acha, maidakgipa game-rangko ra·baenga ine na·simang chanchina donga. Anga na·simangna anga aganenga, angade Diwin ingipa game-ko aganengamo. Da·on dipet ia Diwin nambatgipa game ong·engamo. Ia Diwin game-an da·ode winning namkalenga. Winning namkalenga aro indakgiminna withdraw-rangba namkalamo. Aro kal·narangba namkalamo. Indakgimin na·simangba ia Diwin game-ko kal·na man·gen. Anga na·simangna angni video-ni description-o anga na·simangna link on·atgen. Na·simang angni video-ni description-sa jekai aganodemo. Icha description, video-ni description-o anga na·simangna link on·atgen ne, icha. Indakgimin ia video-ni ka·mamo. Indakgimin na·simang ia video-ni ka·mako na·simang click ka·bo. Indakgimin click ka·emingna na·simang napangbo. Napangemingna indakgiminna na·simang ino link-ko nikgen. Ino link-ko click ka·emingna na·simang inode na·simangna ino register ka·aniko mesokgenmo. Na·simang apps-ko download ka·bo aro register ka·bo, skanggipa register ka·chengbo, register ka·emingna na·simang login ka·bomo, login ka·emingna na·simang download ka·bo. Download ka·emingna na·simang iako jakkalbomo. Da·on dipet ia Diwin nambatgipa ong·engamo. Diwin game. Indakgimin anga na·simangko aganatenga. Jemangan kal·na sikachim, kal·na sikgiparangna anga iako aganatenga ne. Jemangan kal·na sikja, na·simang kal·na sikjagipade dongaibomo. Na·simangni kal·na sikjagipa anga na·simangko kal·bo, kal·bo ine drajamo. Maina gimikan an·tangtangni sikasa, an·tangtangni risk-osa, an·tangtangni namnikaosa na·simang kal·atna nanggen ne. Haida saoba chanchina donga. Ia video-niko niaha, aro bini video-nikoha anga danga, ia video-niko nimingna anga iako download ka·e register ka·e anga danga loss ong·jokba ine chanchina donga. Maina indake ong·ja, indiba na·simang jemangan iako kal·na sikachim, jemangan da·alo kal·na sikachim, na·simang an·tangtangni risk-osa kal·bo ne. Maina anga na·simangko kal·bo ineba aganjamo, na·simang kal·na sikjagipade kal·nabe ne. Kal·nabe ia game-ko. Maina angade ia inon janggi tanga gita dakani gimin, aro iakon angni pangna kal·baani gimin angade iakon kal·engamo. Indakgimin kal·ronggijagiparangde haida 100 siangon iako ka·o nanggenmo. Indiba kal·ronggijagiparangde aro jemangan kal·na sikjachim, na·simang kal·nabe ne. Maina indiba jemangan game kal·rongachim, jekai agano chingkitake jemangan game kal·rongachim iarangnasa video tariatengamo. Anga gitalrangna iako video tariatja. Aro jemangan kal·rongjachim, jemangan torome dakachim, aro jemangan gilja re·achim, aro jemangan dakemingna jemangan forest-ki re·angachim, aro jemangan iako interest dongjachim, iarangde na·simang ia game-ko kal·nabe. Maina na·simang haida ia game-chi namgija batrora dongamo. Uni gimin na·simang game-ko kal·na napdede kal·srangjaon nambatamo. Indiba angade agana, jemangan game-rangko kal·enga aro jemangan anggita dake game-rango active ong·enga. Maina bang·a game-rangko kal·gipamo. Bang·a manderang game-ko kal·enga, tangkaba galenga, indakgiparangnasa anga, kal·ronggiparangnasa iako video-ko tariatenga ne. Indakgimin na·simang jemangan video, jemangan ia game, je game-ko ong·bo kal·rongachim, na·simang ia Diwin game-ko na·simang kal·bo, aro description-o anga maiba link on·atgen, na·simang napangemingna download ka·e kal·bo ne. Indiba gitalrangde, aro jemangan kal·rongjachim na·simang download ka·nabe, aro kal·nabe ne. Maina bia video tariate anga danga loss ong·jokba ine inaba dongamo. Kal·nabe na·songde, kal·ronggijagiparangde ne. Ka·donggijagiparangde kal·nabe, aro kal·gijagiparangba kal·nabe, aro jemangan toromo bak ra·enga, aro jemangan skul re·enga, aro chatro chatri ong·enga, na·simang kal·nabe ne. Anggitake askabao janggi tanggiparangsa, anggitake salanti game kal·ronggiparangsa, iakode kal·bo ne, iade iakon aganatenga. Dakemingna, na·simang maidake kal·na nanggen, na·simangna skiatna nangjawa, maina kal·ronggiparangde ma·sia uiamo. Uni gimin iako skiatjawa, aro mingsa aganna sika, jemangan loan ra·na sikachim, na·simang loan-koba ra·na man·genmo. Changa na·simangna anga angni video-ni description-o ia link-koba on·atgen. Jemangan loan ra·na sika, anga loan app-ni link-koba on·atgen ne, na·simang download ka·emingna, Register ka·emingna na·simang KYC ka·emingna na·simang loan ra·na man·gen ne. Indakemingna da·alni video-de iasan. Anga nisoenggipa sakantikon mitela. Bye bye.